מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ו' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. די משנה גייט ווייטער מיט די מהלך וואס מ'האט דא גערעדט, א קליין קינד, א ניין יעריגע יונגעל, וואס פון איין זייט זיין ביאה איז א ביאה, פון די אנדערע זייט איז נאך א קטן, ער איז נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום, ער איז נישט קיין קאנדידאט צו מאכן חליצה, ער איז נאך א קטן, האט נישט געברענגט קיין שתי שערות. דאך האט מען געלערנט ביז אהער אז זיין ביאה איז א ביאה אויף אזוי ווייט אז איך קוק עס אן פון איין זייט, ער האט דא געטון עפעס א געוויסע פעולה, ער האט דאך א זיקה, so ווען ער טוט עפעס האט עס א שטיקל אן עפעקט. פון די אנדערע זייט, דאס איז נישט קיין ביאה וואס איך קוק יעצט אן, ער האט געמאכט די מצוה פון יבום, פארדעם די פרוי זי איז מסודר, קיין איינער קען זי שוין נישט נעמען. און דאס האבן מיר געלערנט אין די משנה ביז אהער, אז די ביאה וואס ס'מאכט קוק איך אן אזוי ווי מאמר. און די פאקט וואס איך קוק עס אן אזוי ווי מאמר, פון איין זייט מיינט עס אז די פרוי איז א שטיקל מסודר און זי קען נישט גיין צו די אנדערע ברודערס יעצט, פון די אנדערע זייט ער איז נאך א קטן, ער האט נישט באמת געענדיגט די גאנצע פעולה דא. ווען ער וועט זיין א גדול, ער וועט האבן געברענגט זיינע שתי שערות, עט ער דעמאלס גיין מאכן א ביאה מיט די פרוי, און דעמאלס העט זי ווערן געהעריג זיינס א פרוי. און אויף דעם זאגט די משנה, לאמיר דא ברענגען אזא סארט פאל. ווען איך האב דא א מעשה פון דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן איז א גדול, שמעון מיט לוי זענען נאך ביידע קטנים. וואס איז געשען איז, דער ראובן האט חתונה געהאט מיט א פרוי, ער איז אבער געשטארבן, פאלט יעצט די פרוי פון ראובן, לאמיר זי רופן רחל, זי פאלט יעצט צו יבום. צו וועם? צו די צוויי ברידערס, צו שמעון און צו לוי. איז יעצט געגאנגען בן תשע שנים ויום אחד, לאמיר אנכאפן דעם שמעון, ער איז געגאנגען, ער איז נאך א ניין יעריגע אינגל, שבא על יבמתו, ער האט מחליט געווען, ער גייט דא מקיים זיין די מצוה פון יבום, און בא על יבמתו, ער איז געגאנגען האט בועל געווען די יבמה. איז לאמיר מינוט אריינקלערן. מיר פארשטייען, די יבום וואס איז דא געמאכט, עכט קונה האט ער זי נישט געווען, פון די אנדערע זייט האט ער דאך עפעס געטון, איז מיר קוקן עס אן כאילו ער האט דא געטון מאמר. די מינוט וואס ער האט יעצט געמאכט מאמר מיט די פרוי, מיינט עס אז די צווייטע ברודער קען שוין גארנישט מאכן מיט די פרוי. יעצט למעשה ואחר כך בא עליה אחיו שהוא בן ט' שנים ויום אחד, קומט יעצט דער לוי, און ער איז מחליט דיין איך גיי אויך מאכן א ביאה, און ער איז בועל די פרוי, אבער ער איז אויך ווייטער א קטן. יעצט אוודאי האט עס נישט געמעגט טון, נאר די פראבלעם איז דורך די ביאה וואס ער האט דא געמאכט, האב איך יעצט א מצב פון א מאמר אחר מאמר, און פאר דעם זאגט מיר די משנה, פוסל על ידו. דורך דעם יעצט וואס די צווייטע האט זי אויכעט בועל געווען, האט עס קאליע געמאכט פארן ערשטן ברודער, דאס איז א פאל ווי א מאמר אחר מאמר, וואס נישט די ערשטע קען זי נעמען און נישט די צווייטע קען זי נעמען. און אפילו עס דערקלערן, ווייסט וואס צווייטע, דו האסט דאך נאר געמאכט מאמר. מאמר אין אנדערע ווערטער מיינט דו האסט כאילו מקדש געווען די פרוי. וואס באמת מדאורייתא די גאנצע מאמר גארנישט. ס'איז א נייע מציאות, א נייע געדאנק וואס חכמים האבן צוגעלייגט. אזוי ווי ס'איז דא א מציאות פון גיין מאכן יבום, לייגן מיר צו, מאמר איז אויך עפעס. ער געבט א רינגל פאר די פרוי און ער זאגט צו זי הרי את מקודשת לי, כאילו מיט דעם פרוביר איך יעצט צו מאכן מיין מצוה פון יבום. מדרבנן האט יעצט אויפגעטון האט זי מקדש געווען. יעצט וויבאלד דער צווייטער האט געטון די זעלבע זאך האט ער טאקע קאליע געמאכט פארן ערשטן, אבער לאמיר זאגן פארן צווייטן, געב א גט, מיט דעם גט העסטו מבטל זיין דיין מאמר, און אויב אזוי יעצט כאטשיג דער ערשטער קען ווייטער גיין מיט זיינס, און ער איז okay דעמאלס צו בלייבן מיט דער פרוי. און אויף דעם ווייסט מען דאך אז ס'ארבעט אויך נישט, ווייל די מינוט דו האסט שוין געגעבן א גט, שוב לא יבנה, נישט נאר ער קען נישט, נאר קיין איינער קען נישט. און אויב אזוי, קומט אויס אז די פרוי זי איז אויסגעשפילט, נישט מיט שמעון קען זי בלייבן, נישט מיט לוי קען זי גיין, און פאר דעם פסיל פוסל על ידו, דורך דעם וואס דער צווייטער האט זי בועל געווען, איז יעדער דא אויסגעשפילט, קיינער קען גארנישט מאכן מיט די פרוי. רבי שמעון אומר, רבי שמעון איז זיך חולק, און ער זאגט ניין לא פוסל, וואס עפעס? וואס עפעס? איך זאג דיך אינגאנצן אנדערשט. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס רבי שמעון זאגט אונז. רבי שמעון זאגט אונז, די גאנצע וועג ווי דו קוקסט אן די גאנצע מאמר איז פאלש. דו רבנן קוקסט עס אן, ער האט געטון עפעס, ער האט חזקה so ער קען עפעס טון, הגם נארמאל קען א קטן נישט מקדש זיין א פרוי, הגם ווען א קטן זאל נארמאל דאס טון צו א פרעמדע פרוי דאס גארנישט, דא קען ער יא ווייל פארט א זיקה האט ער. און וואס ער טוט איז, ער נעמט זי א שטיקל צו זיך, אבער דאך איז זי נישט אינגאנצן צו זיך ווייל דאך איז זי א קטן. זאגט רבי שמעון, נע וואס עפעס? דער קטן, אדער ארבעט עס אדער ארבעט עס נישט. אין אנדערע ווערטער כ'האב א ספק וואס טוט ער אויף. אבער עס קען זיין אז ער טוט אויף און דעמאלס טוט ער אויף אויף 100%, נאר עס קען זיין אז ער טוט נישט אויף און פארדעם טוט ער zero פראצענט, ער טוט גארנישט אויף. און פארדעם זאגט רבי שמעון, ממה נפשך דער ערשטער קען בלייבן מיט דער פרוי. פארוואס ווייל לאמיר דאס אויסארבעטן. זאגט רבי שמעון, אויב קוק איך אן די ביאה, א קטן ווען ער מאכט א ביאה צו זיין יבמה האט עס אן עפעקט, אין אנדערע ווערטער ער איז עכט די קונה די פרוי, הגם איז א קטן אבער וויבאלד ס'איז דא א זיקה קען ער עכט די קונה זיין די פרוי. אויב אזוי קומט אויס ווען די ערשטע האט שוין געמאכט זיין ביאה האט ער זי טאקע קונה געווען, קומט יעצט די צווייטע, וואס דו ביסט סתם בועל דיין ווייב'ס די ווייב פון דיין ברודער? קענסט דאך אוודאי נישט טון, אבער נישט אז ער טוט עפעס אויף און נישט אז ער מאכט קאלע, ס'איז כאילו א פרעמדער געקומען יעצט אויף זיין פרוי. אבער דאס איז נישט אזא פראבלעם וואס דער ערשטער האט. מה שאין כן אויב קוק איך עס אן אז ניין ס'איז גארנישט ווערט, אויב אזוי ווען דער צווייטער האט יעצט דא געמאכט די ביאה די צווייטע, okay ס'איז אויך גארנישט, פארוואס אזוי ווי די ערשטע איז גארנישט געווען איז די צווייטע אויכעט גארנישט, און פאר דעם טענה'ט ר' שמעון ממה נפשך איז זי די פרוי פונעם ערשטן, און פאר דעם זאגט ער לא פוסל, נישט דא קיין שום סיבה צו גיין פסל'ן און די ערשטע קען בלייבן מיט די פרוי. ברענגט די משנה נאך א פאל, און לאמיר נאכאמאל קלאר דערציילן די מעשה, ווען איך זאל דא האבן צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון, ראובן איז א גדול, שמעון איז א קטן. ראובן האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען. מעג ער דאס טון? אוודאי מן התורה קען ער חתונה האבן צו צוויי פרויען, רחל מיט רבקה. יעצט למעשה דער ראובן איז געשטארבן, לאזט ער יעצט איבער צוויי פרויען, און ביידע פרויען באמת האבן א מצוה צו גיין מאכן יבום מיט זיי. מיר ווייסן די הלכה איז, אז ווען די יבם גייט דא מאכן יבום, קען ער נאר נעמען איינע פון די צוויי פרויען. מען קען זיך אויסוועלן. וויל ער האבן רחל, גייט ער מאכן מיט זי די מצוה פון יבום. וויל ער נעמען די צווייטע רבקה, גיי מאכן מיט זי. זעלבע זאך וואס מאכן חליצה געזונטהייט, מאכסט עפעס מיט איינע פון די פרויען, מיט דעם וואס דו האסט געמאכט עפעס מיט איינע פון די פרויען האסטו געפטר'ט די צווייטע און די זאך איז ארלעדיגט. איז דער קטן האט דא צוויי פרויען פאר זיך, און אנשטאט מחליט צו זיין וואס ער גייט דא טון, איז ער געגאנגען דעם בן ט' שנה ויום אחד שבא על יבמתו, האט ער אמאל גענומען די ערשטע פרוי, האט ער גענומען דא די רבקה, און האט זי בועל געווען, ווי מיר פארשטייען יעצט, לפי תנא קמא, די בועל זיין מיינט, ס'איז נישט קיין עכטיגע בעילה, עכטיגע מצוות יבום האסט נישט מקיים געווען, נאר וואס דו האסט געמאכט דא כאילו מאמר. עפעס האט זיך אנגעכאפט אבער דאך נישט אינגאנצן אנגעכאפט. ואחר כך בא על צרתה, שפעטער איז ער מחליט דער יונגל, דער שמעון גייט, און יעצט איז ער אויכעט בועל די צרה, ער נעמט יעצט די רחל. אויף דעם זאגט ער די הלכה איז, פוסל על ידי עצמו, דורך דעם וואס ער האט דא אליינס געטון די פעולה און האט בועל געווען צוויי פרויען, ווי די תורה זאגט אונז דאך בית אחד הוא בונה ולא שני בתים, איז אזוי ווי מיר ווייסן נארמאל ווען א מענטש גייט מאכן מאמר מיט איין פרוי און שפעטער מיט די צרה גייט ער נאכאמאל מאכן מאמר, קען איך נישט נעמען די ערשטע נישט די צווייטע, איז דא די זעלבע זאך, היות די תורה זאגט אונז בית אחד הוא בונה, דו האסט דיר פרובירט צו גיין אויפבויען צוויי בתים, און פאר דעם פוסל על ידי עצמו דורך זיך אליינס האסטו יעצט קאלע געמאכט. און ווייטער זאל ער געבן א גט פאר איינס, ווייסט מען דאך שוב לא יבנה, די מינוט דו האסט געבן א גט איז אלעס צופאלן קענסטו גארנישט מער מאכן, און פאר דעם זאגט תנא קמא פוסל על ידי עצמו, די גאנצע זאך איז צופאלן. ר' שמעון אומר, ר' שמעון קוקט זיך ווייטער און ער זאגט ניין, לא פוסל, וואס עפעס? די ערשטע מיט זי קען ער בלייבן. און לאמיר מאכן דעם חשבון נאכמאל, ממה נפשך, טענה'ט ר' שמעון, איך קוק נישט אן די ביאה וואס איז דא געמאכט, ווי עפעס א זאך כאילו אה ס'איז נאר אזוי ווי מאמר כאילו האלבוועגס עפעס יא געמאכט האלב נישט געמאכט, ניין איך קוק עס אן אדער איז עס געמאכט אדער איז עס נישט געמאכט, כ'האב א ספק, אבער איך קוק עס אן אדער געמאכט אדער נישט געמאכט. און פארדעם, אויב זאגסטו מיר די ביאה האט געארבעט, איז די מינוט כ'האב גענומען די ערשטע, האב איך זי בונה געווען, האב איך יעצט מקיים געווען די מצוה פון יבום, אין אנדערע וועג ווען איך האב יעצט גענומען די צווייטע איז דאס כאילו איך האב דא גענומען א פרעמדע פרוי, אבער דאס מאכט מיר נישט קאלע די ערשטע. און אויב זאג איך אז די ביאה נישט פון די ערשטע איז עפעס, איז די ביאה פון די צווייטע פונקט אזוי גארנישט, און אויב אזוי מיט קיינעם האב איך גארנישט געמאכט, איז ווען ער וועט ווערן א גדול וועט ער דעמאלטס גיין מאכן א ביאה מיט די ערשטע און ווייטער קען גיין וואוינען מיט זי. און פאר דעם טענה'ט ר' שמעון לא פוסל, וואס עפעס? ממה נפשך, מיטן ערשטן איז ער okay. קען ער מקיים זיין מצוות יבום יעצט? האבן דאך א קלער, ווייל דאס איז די שאלה אין ר' שמעון, און דאס איז די שאלה אין דעם קטן, איז עס חל צו איז עס נישט חל? אבער אויב ס'איז חל איז עס טאקע חל, אויב ס'איז נישט חל איז עס אינגאנצן נישט חל, און פאר דעם ממה נפשך זאגט ער קענסטו גיין נעמען די ערשטע, און אוודאי די צווייטע, זי קען ער נישט גיין נעמען. זאגט די הייליגע גמרא, תניא אמר להם רבי שמעון לחכמים, רבי שמעון רעדט דא צו חכמים, און באמת וואס אונז האבן דא אויסגעשמועסט, שמועסט ער אויס צו זיי און ער זאגט צו זיי, דא האסטו א מענטש, דער שמעון וואס האט אלס קטן האט יעצט בועל געווען די צוויי פרויען, און באמת איז די זעלבע זאך אין אנהייב, די געדאנק איז אייביג די זעלבע, פארוואס האלט איך נישט ווי ענק? זאגט ער זייער פשוט, ווייל אין ביאה ראשונה ביאה, אויב קוק איך אן די ביאה ראשונה ווי א געהעריגע ביאה, אויב אזוי ביאה שניה אינה ביאה. קומט דאך אויס ווען איך האב יעצט בועל געווען די צווייטע פרוי, איך האב שוין מקיים געווען די מצוה, די ביאה איז געווען א כשר'ע ביאה, אויב אזוי די ערשטע איז שוין מיינס, ווען איך בין יעצט געגאנגען צו די צווייטע איז דאס גארנישט. ואם ביאה ראשונה אינה ביאה, און אויב וועסטו מיר זאגן ניין ער איז דאך א קטן, און אויב אזוי איז זיין ביאה נישט קיין ביאה, אויב אזוי ביאה שניה נמי אינה ביאה, און פאר דעם ממה נפשך, סיי אין די רישא, סיי אין די סיפא, סיי אין די רישא וואס מען רעדט דארטן אז צוויי קטנים זענען בועל איין פרוי, אדער סיי אין די סיפא וואס איך רעד דארט פון איין קטן וואס איז בועל צוויי פרויען, ממה נפשך קען איך דיר זאגן מיט איינעם איז okay און מיט די צווייטע איז ער נישט okay. גייט די גמרא ווייטער און די גמרא זאגט אונז מתניתין דלא כבן עזאי. אונזערע משנה קלאפט נישט אינגאנצן ווי בן עזאי. ווייל לאמיר געדענקן, אונז האבן דאך געהאט צוויי פעלער דא אין די משנה. די ערשטע פאל אין די משנה איז געווען אז איך האב דא צוויי ברידער שמעון מיט לוי און ביידע זענען בועל די יבמה. און די צווייטע פאל איז געווען פונקט פארקערט, איך האב דא צוויי פרויען און איין מאן איז זיי בועל. אויף דעם זאגט ער, די סיפא קלאפט נישט מיט בן עזאי, פארוואס? ווייל לאמיר אנקוקן וואס בן עזאי זאגט אונז, ער זאגט אונז אזוי, דתניא, בן עזאי אומר, יש מאמר אחר מאמר בשני יבמין ויבמה אחת. ווען איך זאל האבן צוויי מענער מיט איין פרוי, איז דא אזא מציאות ווי גיין מאכן מאמר אחר מאמר. און לכאו' איז דאס אויך טאקע משמע אין די משנה ווי חכמים האבן אונז געזאגט, יא, די ערשטע האט געמאכט א ביאה, אה, דאס איז נאר אזוי ווי מאמר. די צווייטע געגאנגען האט אויך געמאכט א ביאה, ווי קען זיין ס'חל? תירוץ איז ווייל יעדעמ'ס ביאה פונעם קטן איז דאך נאר אזוי ווי א מאמר, און יש מאמר אחר מאמר, און פאר דעם פארשטיי איך טאקע אז ביידע זענען פסול ווייל יעצט וואס זאל איך דא טון? איך קען נישט האבן צוויי זאלן בועל זיין איין פרוי. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט די רישא. אבער בן עזאי גייט ווייטער און ער זאגט, ואין מאמר אחר מאמר בשתי יבמות ויבם אחד. ווען ער רעדט אויפן פאל וואס די וואס די משנה ברענגט אונז אין די סיפא, אז איך זאל האבן איין יונגל וואס ער איז בועל צוויי פרויען, אויף דעם וואלט אונז בן עזאי געזאגט אז ואין מאמר אחר מאמר בשתי יבמות ויבם אחד. נישטא אזא מציאות אז איינער קען גיין בועל זיין צוויי און זאגן אה, איך האב געמאכט כאילו מאמר מיט דיך און מאמר מיט דיך. וואס אין די משנה זאגט תנא קמא ס'איז יא דא אזא זאך, בן עזאי זאגט ניין ס'איז נישט דא אזא סארט זאך. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס בן עזאי'ס טענה איז. בן עזאי טענה'ט, יעדער איינער וואס איז א יבם, ער באקומט דעם כח אויף צו נוצן זיין קרעדיט וואס ער האט דא אלס יבם איינמאל. און פון דעם, ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס, וואס יעדער איינער איז בועל די איין פרוי, ווי דאס איז געווען די פאל אין די רישא, דא פארשטיי איך אז יעדער יבם פאר זיך אליינס האט א כח און האט א זיקה כלפי די פרוי, און ער קען נוצן זיין כח אויף די פרוי. און פאר דעם, די פרוי איז באמת צוגעבינדן צו שמעון, די פרוי איז באמת צוגעבינדן אויך צו לוי. איז יעצט, וויבאלד שמעון האט א זיקה דא, איז ווען שמעון גייט דא עפעס מאכן א ביאה ווייל ער איז נאך א קטן ארבעט נישט עכטיג די ביאה, אבער דאך ווי א מאמר קוק איך עס אן, האט ער אין זיך דעם power ארויסצוגעבן איינמאל א מאמר. אין די מינוט וואס ער האט איינמאל געמאכט דעם מאמר, איז שמעון מסודר. אבער לוי האט פונקט דעם זעלבן כח אויכעט. און פאר דעם ווען לוי זאל אויך קומען יעצט מאכן א ביאה, האט אין זיך אויך דעם כח פון מאמר, ווייל די זיקה איז דאך אויך געבינדן צו אים, און אויב אזוי ווען ער טוט עפעס איז עס אויכעט חל. מה שאין כן טענה'ט בן עזאי אין די סיפא, יעדער האט דאך נאר איין קרעדיט, יעדער האט נאר איינמאל דאס אין זיך, איז ווען דער שמעון איז שוין געגאנגען מיט די ערשטע פרוי האט ער שוין אויסגענוצט זיין כח, מיינט צו זאגן מאמר איז gone, דער token וואס ער האט דא גענוצט איז געגאנגען, אויף וועם האט ער עס גענוצט אויף איין פרוי, ווילסט יעצט גיין צו די צווייטע פרוי און עפעס מאכן מיט זי אויכעט? טענה'ט בן עזאי עס ארבעט נישט. און פאר דעם ווען תנא קמא האט אונז געזאגט אין די משנה ניין, כאילו אז יעדע פרוי האט אין זיך צו מקבל זיין דעם token, זאגט בן עזאי ניין, ס'איז יעדע מאן וואס גיבט ארויס פון זיך דעם token. און היות אין די סיפא האב איך נאר איין מאן, איז איין מאן קען נישט צוויי מאל מאכן קיין מאמר. און פאר דעם ווען די משנה זאגט אונז אז איין מאן קען יא מאכן צוויי מאל, און בן עזאי זאגט קלאר אז נישט, זאגט ער זייער קלאר אז מתניתין דלא כבן עזאי. זאגט די הייליגע משנה, בן תשע שנים ויום אחד שבא על יבמתו. לאמיר דא גיין דערציילן נאכאמאל א מעשה. ווען איך זאל דא האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן איז א גדול, שמעון מיט לוי זענען ביידע קטנים. דער ראובן האט חתונה געהאט צו זיין פרוי רחל, ער איז אבער געשטארבן, און יעצט האב איך דא א פרוי וואס זי פאלט צו צוויי ברידערס צו שמעון און צו לוי, זיי דארפן גיין מאכן יבום. איז יעצט בן תשע שנים ויום אחד שבא על יבמתו, איז געקומען יעצט טאקע דער שמעון, און ער האט מחליט געווען, אוי מיין ברודער איז געשטארבן, קיין קינדער האט ער נישט געהאט, מיט זיין פרוי דארף מאכן יבום, איך וועל זיין דער קאנדידאט און שמעון גייט און ער מאכט יבום מיט דער פרוי. יעצט ווארטן די אויגן פון תנא קמא, טוט ער דא מאמר, קונה, נישט קונה, דאס איז שוין געווען די שמועס ביז אהער. יעצט וואס איז אבער געשען, דער שמעון ער אליינס ומת, ער איז אויך געשטארבן. יעצט ער האט דאך אויך נישט געהאט קיין קינדער מיט די פרוי, און אויף איינמאל האב איך דא א פראבלעם וואס די פרוי פאלט יעצט צו וועם? צו לוי. די קלער איז נאר מטעם וועמען פאלט די פרוי צו לוי. פון איין זייט קען לוי זאגן, אה, איין מינוט, מיין ברודער האט דאך געמאכט יבום מיט זי, מיין ברודער האט געמאכט מאמר מיט זי, און פאר דעם דאס איז באמת שוין שמעון'ס פרוי. און יעצט ווען לוי קומט זי מייבם זיין, נעמט ער שמעון'ס פרוי און ער גייט מייבם זיין שמעון'ס פרוי. פון די אנדערע זייט קען איך קלערן איין מינוט, ווען דער שמעון האט פריער געמאכט מאמר, עס הייסט געמאכט א ביאה אבער עס איז נאר געווען אזוי ווי מאמר, האט ער דאך נישט עכט קונה געווען דער פרוי, ער קען דאך נישט מאכן די עכטיגע מצוה פון יבום, און אויב אזוי קומט אויס די פרוי איז באמת נאך געבינדן צו ראובן, so באמת די רחל איז באמת ראובן'ס פרוי, אדער ניין איז זי אפשר שמעון'ס פרוי, so איך האב דא א פרוי וואס איז באמת געבינדן צו צוויי מענער, סיי צו ראובן און סיי צו שמעון. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, היות די פרוי איז דאך געבינדן צו צוויי, און מיר ווייסן מען האט שוין אויסגעלערנט פון אן אסמכתא אז מען קען נישט טון אזא סארט זאך, דאס הייסט יעדע פרוי וואס קומט פון צוויי מענער קען איך דאס נישט טון, מיר זעען די גמרא אביסל מער, מען לערנט עס אויס פון א פסוק, אסמכתא פון א פסוק. און אויב אזוי זאגט מיר די משנה חולצת ולא מתייבמת. גיין יעצט גיין מאכן דער שמעון, דער לוי זאל יעצט גיין נעמען די פרוי און גיין מאכן מיט זי יבום, I'm sorry דו קענסט עס נישט טון היות זי קומט דאך פון צוויי שטיבער, פון די אנדערע זייט, ניין זי קומט נאר פון איינס, און פון דעם אינגאנצן גארנישט טון מיט זי דאס איז נישט קיין ענפער, דאס קען איך נישט טון, אבער וואס יא, חולצת ולא מתייבמת, נאר דאס קען ער טון. ברענגט די משנה נאך א פאל, נשא אשה ומת. לאמיר מינוט אוועקגיין פון די גאנצע מעשה דא, פשוט א קטן וואס האט חתונה געהאט. איך האב דא לאמיר זאגן צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, ראובן איז א גדול, שמעון איז א קטן, שמעון האט חתונה געהאט מיט א פרוי. יעצט למעשה ער איז געשטארבן און מת. דער שמעון אליינס איז געשטארבן, דער קטן איז געשטארבן, איז די הלכה הרי זו פטורה. זיין פרוי, אוודאי זי גייט נישט מאכן קיין יבום. דאס הייסט ראובן קען נישט זאגן אוי וויי, מיין קליינער ברודער איז יעצט געשטארבן, קיינער האט נישט דא, קיין קינדער האט ער נישט געהאט, ווייסט וואס איך וועל גיין מקיים זיין מצוות יבום, איך וויל נישט יבום כאטש גיין חליצה. אויף דעם זאגט מען די משנה ניין הרי זו פטורה. א יעדע קטן קען באמת נישט מקדש זיין, און דאס איז באמת וואס מען האט שוין אויסגעשמועסט עטליכע מאל, וויבאלד איז א קטן, א קטן איז נישט ביים מקדש זיין, און פון דעם וואס ער האט דא געטון מיט די פרוי איז גארנישט, איז אויב אזוי נישטא קיין מצוה פון יבום, נישטא קיין מצוה פון חליצה, ס'איז גארנישט דא, און פון דעם הרי זו פטורה, די פרוי קען חתונה האבן לשוק, זי איז מסודר, אלעס איז פיין און וואויל. ברענגט די משנה יעצט א דריטע פאל, און לאמיר נאכאמאל קלאר דערציילן די מעשה. ווען עס זאל דא האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון זענען ביידע גדולים, דער לוי איז א קטן. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי, ער איז אבער געשטארבן, איז פאלט די פרוי יעצט די רחל, זי פאלט צו די צוויי ברידערס, צו שמעון און צו לוי, זיי גייען יעצט מאכן די מצוה פון יבום. יעצט די קליינע האט מחליט געווען בן תשע שנים ויום אחד שבא על יבמתו, ער גייט מקיים זיין די מצוה פון יבום, ער נעמט די פרוי און ער גייט מאכן מיט זי יבום, בא עליה, האט געמאכט מיט זי א ביאה. יעצט לאכמיר נאכאמאל אריינקלערן, די ביאה איז באמת נאר אזוי ווי א מאמר, געטוהן נישט געטוהן, כ'האב נישט געשמועסט ביז אהער. יעצט אבער די מעשה גייט ווייטער, נאכדעם וואס לוי האט יעצט גענומען די פרוי, און משהגדיל נשא אשה אחרת, יעצט למעשה אדורכגעגאנגען עטליכע יארן, און דער לוי איז שוין געווארן א גרויסער, און ער האט אליינס חתונה געהאט אויכעט, נשא אשה אחרת, ער האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרעמדע פרוי, און יעצט ומת, יעצט דער לוי אליינס איז געשטארבן. אויף דעם זאגט מיר די משנה, לאמיר דא אריינקלערן וואס איז דא די הלכה. פון איין זייט, דער לוי, וויפיל פרויען האט ער? ער האט דאך די פרוי רחל, וואס באמת האט א שטיקל אריינגענומען צו זיך דורך דעם וואס ער האט געמאכט די ביאה, אבער דאך געווען א קטן דעמאלס, סאו ס'איז נאר געווען אזוי ווי מאמע. פון די אנדערע זייט האט ער זיין אייגענע פרוי, וואס זי איז דאך אוודאי קלאר זיין פרוי, און ער האט דאך חתונה געהאט מיט זי ווען ער איז שוין געווען א גדול, אויב אזוי לכאורה זי איז א פרוי וואס מען דארף האבן נארמאל יבום מיט חליצה. אויף דעם זאגט מיר די משנה, אם לא ידע את הראשונה, משהגדיל, אויב דער לוי האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט די רחל, זייט ער איז געווען א גדול, אין אנדערע ווערטער ער האט געמאכט טאקע די ביאה כדי צו מקיים זיין מצוות יבום, אבער דעמאלטס איז ער נאך געווען א קטן. אין צווישן צייט פון יענע ביאה ביז היינט ווען ער איז געשטארבן, און ער איז שוין געווען א גדול אינצווישן, איז ער קיינמאל נישט געוואוינט מיט זי. קומט אויס אז באמת קען איך נישט זאגן אז די צוויי פרויען זענען צרות, די צוויי פרויען זענען מחובר, די צוויי פרויען זענען געהעריגע פרויען פונעם לוי. און פאר דעם זאג איך דיר די הלכה איז, הראשונה חולצת ולא מתייבמת. די ראשונה, דאס מיינט צו זאגן די רחל, היות זי איז דאך למעשה פארבינדן צו צוויי מענער, פון איין זייט איז זי נאך א שטיקל די פרוי פון ראובן, ווייל קיינער האט נישט געהעריג געמאכט מיט זי יבום. פון די אנדערע זייט זי איז שוין א שטיקל מחובר צו לוי, ווייל לוי האט דאך געמאכט די ביאה מיט מיט זי, וואס למעשה קוק איך נאר אן אזוי ווי מאמע. איז פאר דעם מיט זי אליינס היות זי connected דא צו צוויי, איז חולצת ולא מתייבמת. חליצה דארף איך מאכן מיט זי, ווייל גארנישט איז זיכער נישט קיין תשובה, עפעס דארף איך זיכער טון מיט זי, אדער מטעם ראובן אדער מטעם לוי, אבער עפעס דארף איך זיכער טון מיט זי. און פאר דעם דער שמעון וואס לעבט נאך איז חולצת ולא מתייבמת. והשניה אבער די צווייטע, דעם לוי'ס אייגענע פרוי, או חולצת או מתייבמת. זי איז דאך געהעריג די פרוי פונעם לוי, די לוי קלאר געווען א גדול ווען זיי האבן חתונה געהאט, ער איז געשטארבען אן א קינדער, איז זי א קלאסישע פאל פון א פרוי וואס דארף האבן יבום, און פון דעם חולצת או מתייבמת. קען זיך אויסוועלן דער מיטלערע ברודער דער שמעון קען זיך אויסוועלן, אה כ'מאך מאכן יבום, כ'מאך מאכן חליצה, ער קען מחליט זיין וואס ער וויל טון. רבי שמעון אומר, רבי שמעון קריגט זיך און ער זאגט ניין, מייבם לאיזה שירצה וחולץ לשניה. ער האלט ניין וואס עפעס? ווייטער. מייבם לאיזה שירצה, ער קען יעצט גיין מאכן יבום צו וועם ער וויל. פארוואס לאמיר דאס אויסשמועסן? ער טענה'ט ממה נפשך. אויב זאג איך די ביאה וואס לוי האט געמאכט ווען ער איז געווען א קטן האט געארבעט, קומט דאך אויס אז די רחל איז באמת געווען זיינס א פרוי. נו, אז זי איז געווען זיינס א פרוי, האט יעצט דער שמעון א choice פון צוויי פרויען צו מאכן יבום, אדער מיט די ערשטע פרוי אדער מיט די צווייטע פרוי, אבער ביידע זענען טאקע זיינע פרויען. און אויב די יבום וואס האט דעמאלטס געטון אלס קטן האט נישט געארבעט, ווייל זיין ביאה איז גארנישט, אויב אזוי קומט דאך אויס אז די פרוי איז די פרוי פונעם ראובן, איז זי בכלל נישט קיין שייכות צו אים. איז ווייטער קען ער זי גיין מאכן יבום מיט זי, מטעם ווייל זי איז נאך אלס די פרוי פון ראובן. איז די זעלבע זאך מיט די צווייטע פרוי אויכעט. ער וויל מחליט זיין ווייסט וואס איך וועל נעמען די צווייטע פרוי פון אים, איך וועל נעמען די געהעריגע פרוי פון שמעון. איז ווייטער, אויב די ביאה וואס האט לכתחילה געטון איז געווען א כשר'ע ביאה, נו האט ער געהאט צוויי פרויען און איך בין מחליט איך גיי מיט איינס. פערפעקט דאס קען איך טון. און אויב ניין די ביאה איז נישט געווען קיין כשר'ע ביאה קומט דאך אויס אז די לוי האט נאר געהאט איין פרוי און יעצט גיי איך טאקע מאכן מיט זי א יבום, סאו עס איז אלעס זייער פיין און וואויל. נאר וחולץ לשניה, וואס דו דארפסט אבער מאכן זיכער איז אז מיט די צווייטע מאכסטו א חליצה. הייסט אפלאזן די אנדערע דאס קען איך נישט טון. ווייל אויב לאמיר זאגן טאקע די ביאה איז געווען א כשר'ע ביאה, און אויב אזוי קומט אויס יא, דער האט יעצט געהאט דא צוויי פרויען, איז באמת אין אזא פאל וואלט איך גארנישט געדארפט מאכן, האב איך יעצט יוצא געווען די מצוה פון ביאה, און איך האב געמאכט די מצוה פון יבום מיט איינע פון די פרויען, די צווייטע גייט לחירות דארף מען גארנישט טון מיט זי. נאר היות כ'האב דאך דא א ספק, און ס'קען דאך אבער זיין אז זי איז נישט זיינס א פרוי, קען דאך זיין זי איז די פרוי פונעם ראובן, אויב אזוי מוז איך עפעס גיין טון מיט דער פרוי. און די זעלבע זאך פארקערט אויך. און פאר דעם זאגט ער, קענסט דיך אויסוועלן, זאגט רבי שמעון מייבם לאיזה שירצה, אבער מאך נאר זיכער, וחולץ לשניה, מיט די צווייטע העסטו מוזן מאכן חליצה. ענדיגט די משנה צו און די משנה זאגט אונז, אחד שהוא בן ט' שנים ויום אחד, וואס אונז האבן יעצט אינגאנצן באשריבן, ער איז נאך א קטן, מצוות יבום קען ער נישט מאכן, זיין ביאה איז אבער דאך א ביאה ווייל למעשה א זיקה איז דא, סאו איך קוק עס אן אזוי ווי מאמר, אדער ווי רבי שמעון זאגט אונז, ניין איך האב דא א ספק איך ווייס נישט וואס איך קוק אים אן, אדער ארבעט עס אדער ארבעט עס נישט, אבער אויף דעם זאגט מיר די משנה, ווען איך רעד דא פון איינער וואס איז ניין יאר מיט א טאג, כאילו ווייל דארטן וויל איך דיר ארויסברענגען זיין ביאה איז א ביאה, דאס איז נישט נאר אזא סארט מענטש, ס'איז דא א אנדערע אויך וואס האט די זעלבע דינים ווי אים, ואחד שהוא בן עשרים שלא הביא שתי שערות, אמאל קענסטו האבן איינער וואס איז אפילו צוואנציג יאר אלט, האט נאכנישט געברענגט קיין שתי שערות, דו האסט נישט געברענגט קיין שתי שערות, האסטו נאך א דין פון א קטן. און מילא ווען איך רעד דא א גאנצע צייט פון א ניין יעריגע, וויל איך דיר נאר ארויסברענגען דעם point, אז זיין ביאה איז א ביאה און פון די אנדערע זייט איז ער נאך א קטן, און די earliest איז ווען ער איז ניין יאר אלט. אבער אויף ווי ווייט קען זיך דאס ציען? בלייבן א קטן קען איך בלייבן, ווי מיר זעען שפעטער נאך מער ווי דאס, אפשר אפילו ביז א האלב פון א לעבן פון א מענטש, אבער אפילו ווען דו ביסט שוין צוואנציג, וואס מיר ווייסן, באמת דעמאלסט קען זיך טוישן צו סימני איילונית, וואס דעמאלסט קענסטו שוין זיין א גדול, אבער אויב ווייס איך די סימני איילונית, דאס וועלן מיר נאך רעדן אין די קומענדיגע גמרות. אבער די מציאות איז אמאל קען איך האבן א צוואנציג יעריגער, ער האט נישט געברענגט קיין שתי שערות, האט ער נאך אלץ א דין פון א קטן, און פאר דעם זאגט מיר די משנה, איך האב טאקע גערעדט א גאנצע צייט פון א ניין יעריגער, אבער איך מיין נישט צו זאגן דאס, נאר וואס ואחד שהוא בן עשרים שלא הביא שתי שערות, וועט אלעס האבן די זעלבע הלכות. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבא זאגט אונז רבא, הא דאמר רבנן זיקת שני יבמין, מיחלץ חלצה יבומי לא מייבמה. וואס אונז האבן דא געהאט געלערנט אין די משנה, אז די פרוי וואס זי איז מחובר צו צוויי פארשידענע מענער, די רחל וואס פון איין זייט איז זי מחובר צו ראובן, ווייל ער איז דאך געווען דער מאן, פון די אנדערע זייט איז זי שוין געווען מחובר צו שמעון, ווייל ער האט דאך געמאכט מאמר. זאג איך יעצט פאר לוי, I'm sorry, קיין יבום וועסט נישט קענען מאכן, חליצה דאס קענסטו מאכן. זאגט ער אזוי, לא תימא היכא דאיכא צרה, זאלסט נישט מיינען דאס איז דווקא אין א פאל ווען ס'איז אויך דא א צרה, דאיכא למיגזר משום צרה וואס דארטן האב איך א פראבלעם וועגן די צרה. דהא הכא ליכא צרה, ווייל דו זעסט דאך קלאר אין אונזערע משנה אז ס'איז נישט דא קיין צרה, ס'איז נאר דא איין פרוי וואס זי איז מחובר צו צוויי פארשידענע מענער, מיחלץ חלצה יבומי לא מייבמה, חליצה דאס לאז איך זי מאכן, דאס דארף זי מאכן, יבום דאס לאז איך אבער נישט מאכן. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין וואס רבא זאגט דא. זאגט רבא אזוי, דו האסט א פרוי וואס איז מחובר צו צוויי מענער, דו לאזט איר נאר מאכן חליצה און נישט קיין יבום. פון וואו קומט די גאנצע זאך? קוקסט אריין די תורה זוכסט אזא איסור, וועסט נישט טרעפן אזא סארט זאך. און פון דעם פרעגט ער פון וואו נעמט זיך די גאנצע זאך? זאגט רבא דארף מען נישט צוריק גיין צו דף ל"א עמוד ב', לאמיר אנקוקן די משנה דארטן, וואו די משנה ברענגט א אינטערעסאנטע פאל. די משנה ברענגט א פאל פון דריי פארשידענע מענער, דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. אלע פון זיי ערליכע פיינע אידן, אלע האבן חתונה געהאט צו דריי פארשידענע פרויען. ראובן האט חתונה געהאט צו זיין פרוי, שמעון האט חתונה געהאט צו זיין פרוי, לוי האט חתונה געהאט צו זיין אייגענע פרוי. בכלל נישט קיין משפחה, אלעס פיין און וואויל. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט יעצט די פרוי רבקה לאמיר זי רופן, צו צוויי ברידערס, שמעון, לוי, ביידע פון ענק קאנדידאטן צו גיין מאכן יבום. איז געגאנגען שמעון און ער האט מחליט געווען ער גייט דא זיין די קאנדידאט. און ער הייבט אן און ער מאכט דא מארמאר מיט די פרוי. ער איז זיך מחבר צו די פרוי. יעצט פאר ער קען גיין מאכן יבום איז ער אליינס געשטארבן, אבער ער אליינס האט אויך נישט געהאט קיין קינדער. איז האב איך דא צוויי פרויען וואס ביידע פאלן מיר צו יבום. סיי די רבקה, זי איז געווען די פרוי פון ראובן, זי האט נאך outstanding יבום. סיי די אייגענע פרוי שיינדל וואס זי איז געווען די פרוי פון שמעון, זי איז יעצט אויך outstanding פאר יבום. און ווער איז די קאנדידאט זאל גיין עפעס מאכן? די ברודער לוי. איז דערקלערט דא, איך האב דא צוויי פארשידענע פרויען, ביידע דארפן גיין מאכן יבום, וואס איז די הלכה? זאגט רבא, די משנה זאגט מיר דארטן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. ווייל די מענטש וואס קוקט דא אן, באמת זעהט דא צוויי פארשידענע פראבלעמען. פון איין זייט זעה איך די פרוי רבקה, וואס זי איז מחובר צו צוויי פארשידענע מענער. זי איז מחובר צו איר מאן ראובן, וואס איז קוים יעצט געשטארבן. זי איז אבער אויך שוין מחובר צום שמעון, וואס שמעון האט שוין געמאכט מארמאר מיט זי. אבער זאגט רבא, דאס אליינס וואלט נישט געווען א פראבלעם. ס'איז דא דא אסאך א גרעסערע פראבלעם וואס איך האב דא. איך האב דא א פראבלעם, אויב גיי איך זאגן פאר לוי, לוי וואס מאכן יבום, אה מיט וועם? מיט ביידע פרויען, פארוואס? ווייל ראובן'ס פרוי איז outstanding און שמעון'ס פרוי איז outstanding פאר יבום, ווילסטו נעמען ביידע פרויען? האב איך דא א פראבלעם, דער מענטש וואס קוקט דא צו זעט, א איד גייט דא מאכן יבום מיט צוויי פרויען, און ער וועט אויסטייטשן, די צוויי פרויען זענען דאך ביידע די פרויען פון שמעון. אין אנדערע ווערטער מען קען מאכן יבום מיט צוויי פרויען? איך האב געמיינט נארמאל דארף מען מאכן יבום מיט איינס פון זיי און דאס פטר'ט די אנדערע, און דא זעה איך א איד גייט מאכן יבום מיט שמעון'ס ביידע פרויען, און דאס איז א מורא'דיגע פראבלעם. פאר דעם זאגן חכמים, זאלסטו וויסן, יעדעס מאל וואס א פרוי איז מחובר צו צוויי מענער, דאס אליינס וואלט מיר נאר געווען א האלבע צרה, דאס איז מיר נישט אזוי וויכטיג, נאר ס'קען אמאל זיין די פרוי איז מחובר צו צוויי מענער, און דער צווייטער מאן דער שמעון האט א אייגענע פרוי, און ווייל יעצט פאלן דא צוויי פרויען, סיי די רבקה סיי שיינדל, ביידע פאלן יעצט צום דריטן ברודער. זעהט עס אויס ווי א מענטש קוקט צו און זעהט א איד גייט דא מאכן יבום מיט ביידע פרויען פון איין מאן. דאס וויל איך נישט צולאזן. פאר דעם מאך איך די א גזירה און איך פארלאז מיך אויף די אסמכתא ווייל די תורה זאגט אונז ומת אחד מהן אז יעדע פרוי וואס איז מחובר צו צוויי מענער ס'איז נישט דא קיין solution פאר דיך גיי צו מאכן חליצה, און פאר דעם ביידע מוזן דא גיין מאכן חליצה, ווי די גמרא דארט מאכט שוין דעם חשבון, פארוואס קען נישט מאכן יבום מיט איינס חליצה מיט די אנדערע אדער פארקערט חליצה מיט יבום דאס איז די גמרא דארטן. אבער דאס אלעס שטאמט זיך פארוואס לאז איך יעצט נישט איין פרוי וואס מחובר צו צוויי צו גיין מאכן יבום, דאס איז נאר ווייל איך האב מורא זי איז part פון א גרעסערע פון א גרעסערע משפחה, וואס דארט דא נאך א צרה, איז דא נאך א פרוי, און פאר דעם זאג איך דיר, עס קוקט אויס ווי לוי נעמט עס צוויי פרויען פון איינס, דאס קען איך נישט צולאזן, און פאר דעם קען איך קיין איינעם נישט נעמען. און דאס איז די סיבה דארטן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. טענה'ט רבא, ווען דו זעסט דעם בילד דארטן, דו לערנסט נאר די משנה דארטן, וואלסטו מיר אפשר געזאגט okay, דאס איז אלעס נאר טאקע וויבאלד ס'איז דא דא א צרה דארטן, און דאס איז טאקע די פאל פון די משנה דארטן. אבער אין אונזערע פאל, וואס איז נישט דא נאך א פרוי, איך האב דא פשוט איין פרוי וואס נאר זי איז outstanding פאר יבום, און זי איז גראדע מחובר צו צוויי פארשידענע מענער, וואלסטו געמיינט okay fine, לאז זי גיין מאכן יבום, וואס איז די פראבלעם? זי איז מחובר צו צוויי מענער, ס'איז נישטא קיין איסור מן התורה אזא זאך, און לאז זי גיין מאכן. אויף דעם זאגט מיר רבא, לאמיר נאכאמאל לערנען די ווערטער פון רבא, הא דאמר רבנן הזיקה שני יבמים מיחלץ חלצה יבומי לא מייבמה, גיי זי נישט לאזן מאכן יבום, לאז זי נאר מאכן חליצה, איז לא תימא היכא דאיכא צרה, דאס איז נישט נאר ווען, ווי אין די משנה דארטן אז ס'איז דא נאך א עקסטערע פרוי און דעמאלטס האב איך א מורא'דיגע פראבלעם אז ס'זעהט אויס ווי צוויי פרויען פון איינעם גייען צו איינעם צו גיין מאכן יבום, און ווייל דארטן דאיכא למיגזר משום צרה ווייל דארט האב איך עפעס א פראבלעם פון צרה. ניין, אפילו אזא פאל ווי ביי אונז, וואס נישט דא קיין צרה, און דער פראבלעם אז ס'זעהט אויס ווי איין מאן איז מייבם צוויי פרויען פון איין מענטש, דאס האב איך דא נישט, דהא ליכא צרה ווייל ס'דאך נישט דא קיין צרה, נאך אלץ מיחלץ חלצה יבומי לא מייבמה. וואס איך לאז צו איז נאר חליצה, יבום, דאס לאז איך נישט צו. און מ'וועט באלד רעדן נאך אביסל וועגן דעם, און לאמיר דאס א מינוט לייגן אויף hold פאר די מינוט. און אויף דעם גייט די גמרא ווייטער, און די גמרא זאגט אונז, לאמיר גיין צו די צווייטע פאל פון די משנה, נשא אישה ומת. די משנה האט אונז געזאגט, ווען איך האב דא א קטן, וואס ער פשוט ער האט חתונה געהאט, און יעצט די קטן איז געשטארבן, קיינער גייט נישט מאכן קיין יבום מיט זיין פרוי, ווייל ער איז נאך א קטן, זיין קידושין איז גארנישט. און אויף דעם זאגט די גמרא, תנינא להא דתנו רבנן באמת איז וואס מען האט דא געלערנט אין משנה האבן מיר אויך געלערנט אין א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אונז, שוטה וקטן שנשאו, א שוטה אדער א קטן וואס האבן חתונה געהאט, ומתו זענען געשטארבן, נשותיהן פטורות מן החליצה ומן היבום, נישט דא דא קיין יבום נישט דא קיין חליצה, די קידושין וואס זיי האבן געמאכט איז גארנישט, און פאר דעם איז נישט דא וואס צו מאכן, זי קען חתונה האבן לשוק, די גאנצע זאך איז ערלעדיגט. ברענגט די גמרא יעצט, לאמיר גיין צום דריטן פאל פון די משנה, בן תשע וכו' משהגדיל, לאמיר מינוט אנקוקן די מעשה. ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון ביידע גרויס, לוי נאך א קטן. ראובן האט חתונה געהאט, קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, איז געשטארבן. קומט לוי, לוי איז מחליט, ווייסטו וואס, איך וועל מקיים זיין מצוות יבום, אלס קטן לויפט ער, ער גייט זי בועל זיין. מיר ווייסן די גאנצע בעילה איז אזוי ווי מאמר. האט ער זי גענומען עכטיג? ניין. אבער דאך מאמר האט ער שוין מקיים געווען. האט מען מקיים געווען מצוות יבום? ניין. אבער דאך איז זי שוין connected א שטיקל צו אים? לכאורה יא. ס'איז אדורכגעגאנגען עטליכע יארן, דער לוי האט שוין אינגאנצן פארגעסן וואס ער האט דא געטון, ער אליינס איז געווארן א גדול, און ער האט חתונה געהאט. נישט נאר ער האט חתונה געהאט, אדורכגעגאנגען עטליכע יארן, קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, און ער אליינס איז געשטארבן אויכעט. און אויף איינמאל זיין אייגענע פרוי זי פאלט אויך יעצט צו יבום. זאגט מיר די משנה וואס טו איך דא? איך האב דא צוויי פרויען וואס מען דארף מסדר זיין. די רחל דארף מען נאך אלץ מסדר זיין, זי האט קיינמאל נישט געהאט קיין געהעריגע יבום. און יעצט האסטו א נייע פרוי, די פרוי פונעם לוי, לאמיר זי רופן ליבי, זי דארף אויך האבן יבום. און אויף דעם זאגט מיר די משנה די הלכה איז, הראשונה חולצת ולא מתייבמת. נעם די פרוי רחל, מיט זי קענסטו גארנישט מאכן, חליצה דארפסטו מאכן מיט זי. האט מען עס מסביר געווען פארוואס, ווייל זי איז דאך connected צו צוויי פארשידענע מענער, און אויב אזוי מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום. מה שאין כן נעם די לוי זיין פרוי די ליבי די צווייטע, השניה, או חולצת או מתייבמת. זיי צוויי האבן נישט קיין שייכות צוזאמען. די ליבי, זי איז די געהעריגע פרוי פון לוי, מיט זי קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, זי איז נאר מחובר צו איינעם. מה שאין כן, די ערשטע פרוי די רחל, זי איז מחובר צו ביידע, מיט זי קען מען נאר גיין מאכן חליצה. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס? ויעשו ביאת בן ט' כמאמר בגדול, ותדחה צרה מיבום. פרעגט די גמרא אזוי, אונז האבן נישט געהאט קיין ענליכע פאל? איז דאס נישט געווען דער פאל וואס אונז האבן געלערנט אויף ל' אז א מענטש קומט דא און ער איז מייבם, נישט מייבם, א מענטש קומט און ער גייט מאכן מאמר מיט א פרוי, למעשה איז ער אויך געשטארבן, האב איך יעצט צוויי פרויען וואס פאלן צו יבום, און די משנה זאגט מיר דארטן, נישט דא אזא זאך ווי גיין מאכן יבום, חליצה קענסטו מאכן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, די זעלבע זאך דא, לכאורה האב איך דא דעם לוי וואס ער איז געשטארבן מיט צוויי פרויען, פארוואס איז ער געשטארבן מיט צוויי פרויען? ווייל ער האט געמאכט מאמר מיט דער רחל. און פאר דעם פרעג איך דיר, קוק אן דעם מאמר וואס ער האט געמאכט מיט רחל, אזוי ווי כאילו ער האט אריינגענומען די פרוי. קומט דא אויס אזוי, דער לוי איז דא געשטארבן מיט צוויי פרויען, איין פרוי וואס זי איז מחובר צו צוויי מענער, זיין אייגענע פרוי, און לכאורה אזוי ווי די משנה האט אונז געזאגט, לאמיר א מינוט אריבער גיין צו דף ל', אזוי ווי די משנה האט אונז דארטן געזאגט, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות, וואס דארטן געווען די זעלבע פאל, צוויי פרויען זענען געווען outstanding פאר יבום, איינס איז נאר געווען ווייל מען האט שוין אנגעהויבן צו מאכן מיט זי מאמר, און דארטן זאגסט מיר אלו חולצות ולא מתייבמות, מה שאין כן ביי אונז זאגסט מיר ניין, איינס מאך אזוי, די אנדערע מאך אזוי, איז דאס נישט קיין סתירה אין די משנות? אמר רבא זאגט רבא, ביסט גערעכט, ס'איז ממש די זעלבע פאל, נאר לא עשו ביאת בן ט' כמאמר בגדול. ס'איז דא איין חילוק צווישן די צוויי זאכן, ווען, וועלכע עידזש האט מען געמאכט דא די מאמר? ביי אונז אין די משנה, די מאמר איז געמאכט געווארן בשעת די לוי איז נאך געווען א קטן. און היות נאך געווען א קטן קען איך נישט אנקוקן די פרוי, אה זי איז געהעריג לוי'ס פרוי. און פאר דעם באמת לוי שטארבט דא נאר מיט איין פרוי. מה שאין כן דארט אין די משנה, די מאמר איז געשען ווען יענער איז שוין געווען א גדול, איז דאס טאקע עכטער געווארן מחובר צום שמעון, איז ווען יעצט וויל קומט די דריטע ברודער גיין מאכן יבום, א מינוט איך קען עס נישט צולאזן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. אבער ושמואל אמר שמואל זאגט אונז נע, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ, אתי ואתי, נישט דא קיין חילוק צו מ'האט געמאכט די מאמר אלס קטן אלס אויב ס'איז מאמר דאס מאמר אז נישט איז עס נישט, און פאר דעם אתי ואתי, ווען דער קטן אין אונזערע משנה האט דא געמאכט דעם ביאה וואס איך קוק אן ווי מאמר, דאס הייסט כאילו ער האט דא מחבר געווען די פרוי צו זיך, וכן אמר רבי יוחנן אתי ואתי. נו אויב אזוי טענה'ט די גמרא אויב אזוי ויעשו, אויב אזוי איין מינוט, ווי קענסטו צולאזן אזא סארט פרוי? ווי קענסטו מיר גיין זאגן, נעם די צווייטע מיט זי קענסטו גיין מאכן יבום, כאילו דו צוטיילסט זיי צוויי, די צווייטע מאך עס אזוי מיט די ערשטע מאך עס אזוי. ניין ס'איז אלעס איין גרויסע household, אזוי ווי די משנה זאגט מיר דארטן, גיי נאר מאכן חליצה, מער ווי חליצה קען איך נישט טון, וואס איז די חילוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא תנאי היא, באמת די גאנצע זאך איז א מחלוקת תנאים, דו האסט טאקע צוויי משניות'ן, די זעלבע פאל, די זעלבע מעשה, איין פסק איז נאר חליצה, דאס איז געווען דף ל', און דא זאגסטו מיר מיט איינס אזוי מיט איינס אזוי, און דו ווייסט וואס די חילוק איז? כ'וועל דיר מסביר זיין. די לומדות ווי אזוי פארשטיי איך די גאנצע זאך, דאס איז דא די חילוק. און לאמיר דיר מסביר זיין, זאגט ער אזוי, הך תנא דארבעה אחים, די תנא פון ארבעה אחים, דאס הייסט די תנא וואס רעדט אין דף ל' פון פרק ארבעה אחים, גזר משום צרה. זיין פראבלעם ווען ער האט געהאט דארט א פרוי וואס איז געווען מחובר צו צוויי פרויען, ער האט נישט קיין פראבלעם א פרוי איז מחובר צו צוויי פרויען, זיין פראבלעם איז געווען די גורם וואס קומט ארויס פון דעם, אז ווען איך האב דא א פרוי וואס איז מחובר צו צוויי פרויען, זי קען אמאל זיין א part פון א גרעסערע household, וואס דעמאלס גייט די ברודער מאכן יעצט יבום מיט צוויי פרויען. וואס ביידע זעען אויס ווי זיי קומען פון איין ברודער, דאס איז געווען זיין פראבלעם. די פראבלעם איז געווען די צרה, ווייל ס'איז דא דא געווען א צווייטע פרוי. און פאר דעם זאג איך דיר דארטן, איין מינוט, די פרוי מחובר צו צוויי, נישט דאס עכטיג מיין פראבלעם, אבער דאס איז מיין פראבלעם ווייל ס'קען אמאל זיין, און ווי דארטן טאקע געווען די מעשה, אז געווען part פון א גרעסערע household, ווייל דארטן איז שמעון האט שוין געהאט זיין אייגענע פרוי, און יעצט פאלן אלע צום לוי, זעהט עס אויס ווי די לוי נעמט יעצט צוויי פרויען פון איין ברודער, און פארדעם לאז איך דאס נישט צו. און דו ווייסט פארוואס מען רעדט דארט פון א גדול, נישט ווייל איך מיין דווקא א גדול, ואשמעינן בגדול והוא הדין בקטן. און פארדעם ווען די משנה דארטן וואלט געלערנט אונזערע משנה וואלט ער גע'פסק'נט די זעלבע ווי דארטן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. אין אנדערע ווערטער וואלט די מעשה געווען מיט א קטנה וואלט אויך געווען די זעלבע זאך. ווען דער שמעון וואלט נאך געווען א קליינער ווען ער האט זי געמאכט מאמע וואלט ער געהאלטן די זעלבע זאך. און פארדעם ער וואלט אנדערש טאקע גע'פסק'נט אונזערע משנה. והאי דאמר גדול און דו ווייסט פארוואס ער רעדט דארט פון א גדול? משום דבגדול קאי ווייל דארט אין גאנץ פרק רעדט פון א גדול, גייט מען ווייטער מיט דעם מהלך. און פאר דעם דארטן האב איך דיר שוין פריער מסביר געווען, דאס איז די מהלך ווי די תנא איז געגאנגען דארטן. ווייל נישט זיין פראבלעם איז מיט א פרוי וואס איז מחובר צו צוויי, די פרוי וואס איז מחובר צו צוויי איז נאר א פראבלעם ווייל א צווייטע גזירה. מה שאין כן והאי תנא, אונזערע תנא פון אונזערע משנה, דהכא, סבירא ליה אתי ולא גזר משום צרה. ער האט א צווייטע פראבלעם. ער זאגט איך האב נישט קיין דאגות, איך דארף מורא האבן אז אמאל קען זי זיין א חלק פון א דאפעלטע household, הייסט זי וועט זיין מיט נאך א פרוי צוזאמען, און וועגן דעם זי וועט זיין מיט נאך א פרוי צוזאמען האב איך יעצט א פראבלעם. נע, דאס איז נישט זיין פראבלעם, ולא גזר משום צרה. ער האט דאס נישט געווען זיין פראבלעם. ער האט געהאט א פראבלעם מיט א פרוי וואס איז מחובר צו צוויי פרויען, נישט ווייל דאס איז part פון א גרעסערע גזירה, דאס אליינס איז לפי מיך א פראבלעם. איך האלט די תורה זאגט מיר, דאס הייסט מ'האט אריינגעלערנט אינעם פסוק וואס מ'האט פריער דערמאנט, אז אין דעם ליגט אז די תורה זאגט מיר, דאס איז געווען חכמים'ס גזירה וואס האבן דאס געטראפן אלס אן אסמכתא, אז א יעדע פרוי וואס איז מחובר צו צוויי מענער, קען מען נישט נעמען אזא סארט פרוי, אבער נאר זי קען איך נישט נעמען, א צווייטע געזונטהייט קענסטו נעמען. און פאר דעם ולא גזר משום גזירה זיי האבן נישט געהאט די פראבלעם עפעס וועגן א צרה דא, ואשמעינן בקטן והוא הדין בגדול, און זיי האבן גראדע דא גערעדט פון א קטן און נישט פון א גדול, פארוואס והאי דקאמר בקטן דבקטן קאי ווייל דא האט מען פונקט גערעדט פון א קטן, דעם פרק רעדט מען ווייטער אויף דעם theme, אבער נישט אז דאס איז דווקא אזוי. וואלט די זעלבע זאך געשען ווען ער איז שוין געווען א גדול וואלט עס אויך געווען די זעלבע הלכה. און פאר דעם ענטפערט אין אנדערע ווערטער, יעדער לייגט די focus אויף א צווייטן וועג. די טענה דארט אין דף ל"א לייגט די focus אויפן צרה, און פאר דעם די מינוט וואס איך האב די פרוי וואס מחובר צו צוויי איז דאס א פראבלעם ווייל זי איז אויך א חלק פון א גרעסערע, האב איך יעצט א פראבלעם, און מילא די צרה איז די וואס מ'מאכט מיר א פראבלעם. אה די צרה איז די וואס מאכט מיר א פראבלעם אויב אזוי, נישטא א מציאות וואס א פרוי וואס מחובר צו צוויי מענער זאל זיין okay, און ער וואלט טאקע אנדערש געפאסט אין אונזערע משנה. מה שאין כן די משנה דא קוקט נישט אויפן צרה, זי קוקט אויפן פרוי אליינס, די פרוי וואס איז מחובר צו צוויי מענער, זי פאר זיך איז אליינס א פראבלעם. מיט זי האב איך א פראבלעם, פארדעם זאג איך דיר זי לאז זי אפ, touch זי נישט. די אנדערע וועסטו אנרירן, יא געזונטהייט, די צרה האט נישט קיין פראבלעם, די גזירה וואס זיי האבן געהאט איך האב מורא מ'וועט אנקוקן ווי, נע וואס גזירה, די העסטו נעמען די העסטו נישט נעמען. און פארדעם פסק'נט אונזער משנה אנדערש. און האסטו גוט געפרעגט אז ס'טאקע א סתירה, יא ס'איז טאקע א סתירה. און ווייל יעדער האט אנדערש איינגעטייטשט, איז דאס פאר זיך אליינס א גזירה אז א פרוי וואס איז מחובר צו צוויי דאס איז א פראבלעם, אדער דאס איז א part פון א גרעסערע פראבלעם, און פאר דעם דארף איך אייביג אסר'ן, אדער ניין נאר פאר זי אליינס איז דא א איסור און פאר אלע אנדערע איז נישטא קיין איסור. די גמרא דערציילט אז אזל רבי אלעזר אמר לשמעתא בי מדרשא, רבי אלעזר, דאס איז רבי אלעזר בן פדת די אמורא, דער תלמיד פון רבי יוחנן, מען האט געלערנט דארט אין די משניות, מען האט געפרעגט די סתירה און ער האט עס געענטפערט די גאנצע שטיקל וואס מען האט יעצט מסביר געווען, און האט עס געזאגט כאילו בשמו אין זיין אייגענע נאמען, ולא אמרה משמיה דרבי יוחנן, האט עס נישט איבערגעזאגט בשם זיין רבי רבי יוחנן. שמע רבי יוחנן, זיין רבי רבי יוחנן האט עס געהערט, מען זאגט עפעס א גאנצע תירוץ וואס באמת איז עס א חידוש פון רבי יוחנן, ווי מען דארף דעם בליק אנקוקן, ווי האט מען געלייגט דעם focus, און איקפד האט מקפיד געווען זיך זייער געבייזערט אויף זיין תלמיד, דו זאגסט אים עפעס א זאך נישט בשם אומרו, וואס איז דאס? אן לגבי רב אמי ורב אסי, רב אמי ורב אסי האבן געזען ווי רבי יוחנן האט זיך אזוי גערעגט אויף זיין תלמיד, האבן זיי געוואלט גיין בארואיגן, אמרי ליה האבן זיי געזאגט פאר רבי יוחנן, לא כך היה מעשה בבית הכנסת של טבריה, לאמיר דיר דערציילן א מעשה דארט אין בית מדרש אין טבריה, קוק וואס כעס קען צופירן. דארטן איז געווען עפעס א טענה'ריי, מ'האט זיך געקריגט דארטן הלכה, בגדר שיש שיש ביש בנגע שיש בראשו גלוסטרא, אזא טשוואק וואס מ'האט גענוצט צו האלטן א טיר אפן, צו מ'מעג עס יא לייגן שבת, נישט לייגן שבת, דאס איז ממש ביים סוף פון מסכת עירובין, און דארטן איז געווען א שאלה, איז דאס א פראבלעם פון בונה, איז דאס נישט קיין פראבלעם פון בונה, דארט איז געווען א גאנצע דאס אין בית מדרש וואס מ'האט זיך געטענה'ט וועגן דעם. ווער האט זיך געטענה'ט? שנחלקו בו ר' אליעזר ור' יוסי, צוויי תנאים. עד שקרעו ספר תורה בחמתן, דורכן כעס, דורך די קאכעריי וואס איז געווען דארטן, האט מען צוריסן א ספר תורה. איז פאר זיי זענען ממשיך, די גמרא שטעלט זיך אפ איין מינוט, דו פארציילסט מיר דא א מעשה, מען האט צוריסן א ספר תורה פאר א געוויסע טעם וואס מען האט דא געהאט, קרעו, סלקא דעתך וואס מען האט צוריסן בדווקא א ספר תורה? זאגט מען ניין ניין ניין, חס ושלום, אלא אימא שנקרע ספר תורה בחמתן, דורך די היצעריי, דורך די געשלעפ, די, א ספר תורה האט זיך צוריסן. והיה שם רבי יוסי בן קיסמא, רבי יוסי בן קיסמא איז געווען דארט בשעת מעשה. אמר, האט ער געזאגט, תמיה אני, איך וואונדער מיך, אם לא יהיה בית הכנסת זה עובד עבודת כוכבים, אויב דער פלאץ וועט נישט אנקומען דארטן איין מאל צו ווערן א בית עבודת כוכבים, ווען די גמרא דערציילט וכן הוה. און מילא רב אמי ורב אסי זאגן, מען האט זיך אזוי גערעגט דארטן, מען האט צעריסן א ספר תורה, די פלאץ איז געווארן צו א מקום עבודה זרה, פארוואס? ווייל די שכינה גייט אוועק פון פלעצער וואס מען רעגט זיך אויף, און מילא זאגן זיי רבי יוחנן דו ביסט רעגט אויף דיין תלמיד, און דו רעגסט דיך, בארואיג דיך, ס'איז נישט אזוי געפערליך, כאילו זיי פרובירן דא צו בארואיגן רבי יוחנן. הדר איקפד טפי, רבי יוחנן האט זיך נאך מער געבייזערט, פארוואס? אמר, ער זאגט צו זיי, וואס? חברותא נמי? כאילו, דו דערציילסט מיר דא א מעשה וואס צוויי זעלבע peers האבן זיך געקריגט דארטן אין א שאלה להלכה, און נאכדעם האט מען צוריסן א ספר תורה, אבער זיי זענען געווען peers, זיי האבן גערעדט צוזאמען. דו ברענגסט מיר יענע מעשה? וואס העלפט מיר יענע מעשה? דא רעד איך איך אלס רבי מיט מיין תלמיד רב אלעזר. ווי קען ער גיין quote ן א זאך און נישט זאגן מיין נאמען? דארטן האבן זיך געטענה'ט, okay, עס איז געווען צוויי די זעלבע, האבן זיי געהאט א רעכט. כ'ווייס, די מעשה איז א אנדערע מעשה. דא, מיין תלמיד, ער דארף גיין מיך מכבד זיין. ער דארף מכבד זיין אז ער ברענגט עפעס א מימרא דארף ער זאגן ס'איז בשמי. עול לגבי רבי יעקב בר אידי. זיי שטייען דארט, זיי ווייסן נישט וואס צו טון. אבער עול לגבי רבי יעקב בר אידי, רבי יעקב בר אידי קומט צו זיי, צו רבי יוחנן און פרובירט אים צו בארואיגן. אמר ליה, זאגט ער צו רבי יוחנן, לאמיר דיר ברענגען א פסוק, די תורה זאגט אונז, פסוק אין דארטן ביי יהושע, שטייט אין פסוק אזוי, כאשר ציווה ה' את משה עבדו, וואס יהושע האט איבערגעזאגט פאר כלל ישראל איז אייביג געווען, כאשר ציווה ה' את משה עבדו, כן ציווה משה את יהושע, וכן עשה יהושע, לא הסיר דבר מכל אשר ציווה ה' את משה. די תורה באשטעטיגט אז יעדע זאך וואס יהושע האט אויסגעלערנט פאר כלל ישראל, איז אלץ געקומען מפי הגבורה צו משה, פון משה צו יהושע, און יהושע האט עס אויסגעלערנט פאר כלל ישראל. און אויף דעם זאגט צו אים רבי יעקב בר אידי צו רבי יוחנן, וכי על וכי על כל דבר שאמר יהושע היה אומר להם כך אמר לי משה? רבי יוחנן, קלער אריין דא, יהושע רעדט צו כלל ישראל, לערנט אויס פאר כלל ישראל וואס איז די תורה פון זיין רעבן, ווער איז דער רבי משה רבינו? דו מיינסט אז יעדעס מאל ווען יהושע האט גערעדט צו כלל ישראל האט ער געזאגט, כ'וועל ענק זאגן וואס משה רבינו האט מיר געזאגט, אזוי האט מיר משה רבינו געזאגט און אזוי האט משה רבינו געזאגט און אלעס זאגט ער בשם משה משה משה, קען דאך נישט זיין. אלא וואס, יהושע יושב ודורש סתם, ער רעדט און ער לערנט און ער לערנט פאר פאר כלל ישראל, והכל יודעים שתורתו של משה היא. יעדער געוואוסט, יהושע וואס איז געווען א תלמיד פון משה רבינו, א תלמיד מובהק זיינע, און אוודאי זאגט ער אלע זיינע תורות. און מילא קען נישט זיין ער זאגט עס יעדעס מאל איבער, נאר וואס יעדער האט פארשטאנען. איז דא אויכעט, דיין תלמיד רב אלעזר זאגט דא זאכן. און וואס האסטו מורא ווייל ער דערמאנט נישט דיין נאמען, קיינער ווייסט נישט פון דעם, יעדער איינער ווייסט וואס דיין תלמיד זאגט, עס קומט פון זיין רעבן, זיין רעבן מובהק רבי יוחנן, וואס בייזערסט דיך אזוי אויף דיין תלמיד? פאר דעם זאגט אים אף רבי אלעזר תלמידך, יושב ודורש סתם, והכל יודעים כשלך הוא, יעדער איינער ווייסט אז די אלע תורות קומט פון דיך, רעג דיך נישט אויף אויף אים, ס'נישט דא זיך וואס צו רעגן אויף אים. אמר להם, האט רבי יוחנן געזאגט צו רבי אמי מיט רבי אסי, מפני מה אי אתם יודעים לפייס כבן אידי חבריני, וואס קען ענק נישט מיך מיך גיין בארואיגן אזוי ווי אידי אונזער חבר, כאילו יא, ער האט געזאגט גוטע ווערטער, יא, ער האט מיך טאקע בארואיגט, וואס ענק האבן מיר געזאגט דאס האט מיר גארנישט געהאלפן. נאר די גמרא וויל פארשטיין, ורבי יוחנן מאי טעמא קפיד להאי, רבי יוחנן וואס איז די רעגעריי, רעגסט זיך אויף אויף דיין תלמיד, האסט אים געזאגט א זאך נישט אין דיין נאמען, ס'איז א סיבה זיך צו רעגן? זאגט די גמרא, יא, דאמר רב יהודה אמר רב, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק אין תהלים, אגורה באהלך עולמים, דוד המלך האט געזאגט, אגורה, באמת מיינט צו זאגן באהלך איך וויל לעבן אין דיין אוהל, עולמים כאילו פאר אייביג, און די גמרא האט עס געטייטשט עולמים כאילו אין וועלטן, פשט אויף די וועלט אויף יענע וועלט, וואס דוד המלך בעט איך וויל לעבן אויף צוויי וועלטן בשעת מעשה, וכי אפשר לו לאדם לגור בשני עולמים? אלא אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, דוד המלך האט געזאגט פארן רבונו של עולם, רבונו של עולם יהי רצון, איך בעט דיך, שיאמרו דבר שמועה מפי בעולם הזה, איך בעט דיך מען זאל איבערזאגן זאכן אין מיין נאמען אויף דער וועלט. דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, פארוואס האט דוד המלך דאס געבעטן, ווי רבי יוחנן האט נישט געזאגט בשם רבי שמעון בן יוחאי? כל תלמיד חכם שאומרים דבר שמועה מפיו בעולם הזה, יעדער תלמיד חכם וואס מען זאגט איבער זיין תורות, מען דערציילט, מען רעדט פון אים, שפתותיו דובבות בקבר, אוודאי מיינט עס נישט די עכטיגע ליפן, נאר וואס די נשמה וואס איז יא עפעס נאך דא אויף דער וועלט. דובבות בקבר, דאס איז די כח וואס די צדיק האט, מען גייט דאווענען ביי א צדיק, מען גייט אינזין האבן א צדיק, בזכות פונעם צדיק, דאס איז אלעס ווייל דער צדיק איז נאך דארטן, עפעס לעבט נאך דארטן, סוף סוף דובבות בקבר. און דאס איז געווען וואס דא האט געשטערט רבי יוחנן. איך האב דא א תלמיד, איך בעט, זאג כאטש איבער מיין נאמען, איך וויל זוכה זיין צו דעם, איך וויל פארשטיין אויף ווען תלמידים פארשטייען וואס מען זאגט דא, אז נישט זיין תורה, דאס איז מיין תורה, און פאר דעם דורך דעם וואס שפעטער דורות וועט מען אלעס דערמאנען, אה רבי יוחנן האט געזאגט, רבי יוחנן האט געזאגט, איז דערפרייט ער זיך, שפתותיו דובבות בקבר, איך זארג זיך אויף דעם, און פאר דעם א תלמיד רעדט נישט בשמי, איך זארג זיך, פארוואס זאל איך דערלייגן, און פאר דעם האב איך זיך גערעגט. אמר רבי יצחק בן זעירי ואיתימא שמעון נזירא, מאי קרא, ווי זעה איך אזא מקור פון דעם אין די תורה, אדער אין פסוקים, אויף דעם זאגט ער כ'וועל דיר ברענגען א פסוק אין שיר השירים, וחכך כיין הטוב, דיין גורן, דאס הייסט וואס דו רעדסט ארויס, אזוי ווי די יין הטוב, הולך לדודי למישרים וואס גייט צו די גוטע און די גלייכע מענטשן, דובבי שפתי ישנים, די וואס רעדן גלייכע ווערטער, און אויף דעם זאגט ער כחומר של ענבים, אזוי ווי, געבן א משל, אזוי ווי ענבים. טרויבן וואס מען ווייקט זיי איין, מען ווארעמט זיי אויף אזוי, בחומר של ענבים, כיוון שמניח אדם אצבעו עליו, האסט דארט א גרויסע tank פון ענבים, וואס מען לייגט זיי דארטן צו rest ן פאר עטליכע טעג, ס'ווערט זיך אויפגעווארעמט, די זאפט קומט ארויס, ווען דו זאלסט אריינלייגן דיין פינגער פון אויבן, מיד דובב, ס'גלייך ס' bubble ט ארויף, זאלסט געבן א קליינע ריר, און ס'הייבט אן ארויף צו bubble ן, אף תלמידי חכמים, כיוון שאומרים דבר שמועה מפיהם בעולם הזה, ווען מען זאגט נאר עפעס א געוויסע זאך מפיהם בעולם הזה, שפתותיהם דובבות בקבר, איז דאס שפתותיהם דובבות בקבר. איז אוודאי אונז וואס מען לערנט דא די הייליגע תורה, מען דערמאנט די הייליגע תנאים, רבי יוחנן, רבי שמעון, רבי יוסי, אלע די אלע הייליגע תנאים, איז אוודאי זאל מען אינזין האבן, קוק, שפתותיו דובבות בקבר, און קען מען זיך בעטן צו זיי, הייליגע תנאים, הייליגע אמוראים, וואס אונז לערנען מיר דיינע ווערטער, וואס מיר דערמאנען דיינע ווערטער, האב מיך אין זין אויכעט, זיי מתפלל פאר מיך, גיי צום כסא הכבוד פאר זיך. ווען א מענטש לערנט אזוי מיט אביסל, איך זע א נאמען, אוי, דא האסטו נאך איינער וואס איז סותר דובבות בקבר, איז אוודאי דאס קען עס זיין א מורא'דיגע מעלת יושר פאר יעדעם איינעם.